Edisi Chongbari no Bwskango Tonwi Jotto Thwngkwrwng Bodol no Habao Wngkhorjak Abohai Jorao kami Amchaio Mungsa Patimung Sitra PatiyatwikheTongkwchang ni Bisingtwi Samung Humung Khlainani bagwi Kobokmung Narwkha Tipra Mothani Bwrwi Bodol TWF Asalni koktum panda khlaijaka rajakhor agulini press club manjaka TWF ni asokphang mone horde bermano khobui te kovon adongro Tinini press meet ni mul karon hingkai obono belai kha khamo jung TWF ngui tini press meet khaika thik no phiaba jung khoroksa buma ngui bo jung khoroksa ohani bwrwi ngui bo o press meet ma khaika tam male Chongbari phaika hangkai phaiburum burum no Chini jara rajnoitik ni Thwngkwrwng rok janjani moidano thangai janjani elakara thangai thwnglai gurilai phiaba a thwngmani pisone wo Chini cherai rok Chini busa butei rok tamo sola tamo bwrwi borok kha nanglayo keboba kaisa dolni pokhe keboba tai kaisa ni dolni pokhe oba haike kha nanglayo emotional ngui thanglayo Jorao bulai toklai nglayo hingkai ang obono koinani musungo Tipra khichabe somosto Tipra rajoni Jotto buma rokno bang koina musungo Chini busaputei rokno sung purok mani kaham na nangnai bu pharokno bo koina musungo Chini busaputei rokno sung purok mani kaham na nangnai tai je rajnoitik bodol Jotto no ang koboknai o Tripura rajyo no sung tonglaina nango pal khai oro no sung rajnoitik bo khaina nang hoyto ba nini hamjakmani bodol alka ani hamjakmani bodol alka tai khorokjani hamjakmani bodol alka phiaba sung tongmale Tripura rajyo no ke baba edisi elakaro tongo ke baba general elakaro tongo ke baba bidan sabhao budbasao ke baba edisi o budbasao ke baba village committee o basao ke baba municipal corporation ke baba nagor panchayat oba haikai ke baba gram panchayat songmari phaiplum brum no Chini cherai ro jano saput khayo borok kok banglayo walalayo bulayo phiaba tabuk bulai nai rokle bujak nai ro tabuk singmai singno norbai norok philai di hima hai khorokja Tipra Mothani cherai bujak khaibo ang bwrwi ani busa bujak mani haima khorokja BJP ni cherai bujak khaibo aw ang bwrwi bile bini bumani bkhayok ma haina ani bo yok nai abo sung yok lainani dorkar rajnoitik moidano thungdi je borok ni samung kaham tongmung kaham tujulna kwrwng bonono jonogon ruktarnai bonono kaplai khainai phiaba ta bolte jung takhukbai takhuk bukhukbai bukhuk jung bulai theilaye theisaru sacharu unglai tongmani abo belai khisaya hingkai jung to para kaisan tongna nangnai bile para kaisa o BJP khainai bo tongnai Congress khainai tongnai CPM khainai tongnai jaiti gusti kaisa o se tongu Tipra Motha khainai bo tongnai phiaba o je khlainai rok o je bulainai rok abole bumani busano sung buma angui abo belai kheno sini bkhao dukho nangmani bagui ang tini norok ni Bisingtwi khlaino Jotto rajnoitik bodol ni karjokorta ngya khaiba warriors rokno ngya khaiba sengkrak je rokno ang obono koinai please jung rajnoitik thunglai di lecture lai di kok salai di phiaba o bulai ma toklai mani no norok boddo khaijadi aborok saya belai khai nini samung kaham kai nini kopir mani kaham khna to khai buino muhit ke kok sai manai hingkai no gabang rek thar koknai je samung hamya tangnai je kubuyo tongnai je poem ni kok sai miya samung kaham kai tangmaya bini logi borok tongla abo bai to sung para kaisa nok kaisa jati gusti kaisa sung bulai toklai khai sung oro thilai tongoi to suklai ya aboni bagui sung TWF one suk laika sung no Chini bubagra phurungmani belai ki kaham bu Chini bubagra kuno dino phano sung no phurungya je hamya tomu aboni bagui Chini bubagra sung no phurungka sung no dagi kha norok buma ngui norok bumani kotoi botongo sung buma ngui Chini Tripura hano Chini Tripura hawo kami Amchaio rogo shanti
शृंखला खायो जों निर्वाचन हंगा निर्वाचन चंगमारी हंगा नायथ'थ'क जों चंगमारी बर'बा खाय थां तो मिसल मिटिं जोंबो खाय थांनाय नायथ'थ'क केबो वालाय कक सालाया बुलाया खायो जों नायथ'थ'क खायो जनगण जे बरकनो हामजाकनाय बननो बुदिवै खोप्लाय खायनाय सरकारा आसुग्रिनाय आसुकनो आं जत्तनो कयनानि मुसुंगो आं जत्तनो हामबाय याफारो ताय आनि कबकमुं याफारो राजाखर आगुलनि सिमी प्रवेरने ककथुम चिनि खरां